yeah competition never mind mugabo uzanye ibyo kurapa cyamba ku ntebe y'imbabazi nkaja kuyurubanza who's that ico kibazo wumbaza young Paulo ntuze whatever cyafata nk'intumwa man je natumwe blessing industry cyanda kwepimana posi yanje ministry saba imana ishangire mugase pas possible icingira nkayona vuye mu nda y'urufi yeah zanya amabwirizwa ya rap tutayakurikiza yo nye nazo guhana rya mbere segimana rya kabiri baza mwe mu yera vayo kwandika man it's your turn my bro let's go yeah. Ladies and gentlemen Mili Souls first of all yatanguye muri 2023 muri avril nizo dan erega twaratanguranye ube tugatanguye turi kumwe twese nuko nyene wewe bandanye kamera nuko nyene tuvuga nuko nyene tuvuga nuko nyene ube ari niyo sanga itaratangura tutagiriza turi muri check sound yari black Mili Souls ni music label cyambere na mbere ya gospel yatanguye muri 2023 muri avril 2023 cyangwa 2022 sinibuka neza umwaka 2023 muri avril hama yatanguye arimo jewe Agila Ntuze Dan Rapper CG hama après mu legend oh my god hello mu legend wacu aratujoininga araza kudu that nuko nyene tukiganira cyose kwa kimeze hama après novuga gute abantu ku bantu badatahura label icyari abari collectif y'abartiste benshi bari under management imwe cyangwa label urumva hama umwe wese arafise YouTube channel yiwe turi groupe twebwe umwe wese n'umu artiste ku giti ciye gusa dufise team imwe idufasha gukora ibikorwa byacu muzagana murabe Dan Rapper arafise YouTube channel yiwe Isaac CG arafise YouTube channel yiwe Ntuze wewe Clara yo arafise new Mili Souls member arafise YouTube channel yiwe mugere murabe vlog na Gladys Iglesias arayifise so nuko twahuye ama ukuntu twagize uyu muhungu turavukana mu maraso y'abavyeyi turavukana like he had to say numwe muri batoyi banje baramuretse na gusora indirimbo ngo mwa baramuretse je nayikoze yarahari sawa nyine warajyaze tugatindirimbire Yesu bizu iyo ndirimbo was on my birthday and I was like jewe no munsi ndashimira Imana n'abavyeyi banje n'abagenzi banje bose ngireko and you know actually it's normal to give kiss to Jesus. Yes. You understand? Like yeah, for me, oh yeah, no, according to me, if I could see Jesus like right now, I could hug him, like not even here, like here and here and everywhere. Like I love Jesus, brother. Like for real. Every night I do like Jesus. I don't know if you can see me, but I just kiss you. Wow. Let's go. From today, give it out. See? Yeah. Alright. Bizu ninda mukanyo izindi nkujya mu urazi ko mukera mu barundi baramukanya. Bijya byama bizu gusa nuko yaciye simplify girimwe. En général ati ibashikire zirimo muri ndirimbo yose ni nyinshi vraiment mwana mi Jésus ya mbere mu wese afite bizu yo kwanza abahungu ni barimo nabo uremerewe aho kantu ni kibazo cyanyu ni nivyo yavuze tweki wabizi bora canke I'm not gay. Whoa, what's that? Surprise. Okay, so kugeza ubu twatanguye muri avril 2023 nyene turagira turafise studio yitwa Mili Souls Records and Music hama umu artiste umwe muramuzi
producer je ndi mu producer bon oya nije ndi mu arranger w'imiziki hariho nyene abandi bantu benshi badufasha babandi mwabonye team kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza hama muri December umwaka yeje twaratanguye programme yo gusohora playlist ko kuri nani yacu twitwa aba playlist changers abantu baje guhindura repertoire ibintu mwumviriza navuze ico turi sinavuze mission na vision nico tugiye mili source mili ivuye muri million hama million isinyifya ibintu byinshi isigura ibintu byinshi hama souls ni mishaha twebwe dukeneye kugetinga imishaha myinshi kuri Yesu kuri Kristo niyo mission Imana yaduhaye uko byanditse muri Mark 15:16 avuga ati mugene mu mahanga abantu mubahindure intumwa abizera bose mubatiza mu bahindure intumwa so niyo turi hama target ico dukoresha kugira ngo ivyo bintu bishike dukoresha umuziki dukoresha entertainment dukombina faith na entertainment kugira mushobore kuryoherwa muri ko mwumva message nziza hama osindi impamvu nyamukuru batoyi bacu bariko bumva indirimbo nyinshi zibasambura zirimo amajambo dads atabafasha uri kumwe n'umwana wawe ugumugira amasoni ati yo ibi bintu baririmbye ibintu bavuze ibintu abona urumva hari ibintu byinshi turi kubera twabibonye muri televiziyo hari abantu benshi babaye abanyitabi banywa bagira ibintu kubera babibonye muri televiziyo rero twebwe turaba playlist cyane twaje guhindura repertoire twa imiziki iryoshe kandi iryoshe cyane hama ibahuza na Yesu inabubaka imitima iryoshe cyane kandi vraiment dukora imiziki iryoshe cyane sinzi rayumviriza uze kuyumvira umuntu atarayumviriza imiziki ya Miri Souls with the best music yarayumviriza so to ibubaka uko music I think yuko music iri mu bintu bya mbere byumvirizwa ku isi kurusha n'ibindi bintu rero n'abantu benshi no munsi batungiriza amakuru batungiriza iki mugabo ni bake uzosanga yaba mu mivuga yabo badafite amaflash y'indirimbo genda mu mabar abantu bakunda kwicara mu ma restaurant every time everyone usanga bari barumviriza indirimbo right and then most of the times now umviriza indirimbo hari gihe wumva ari za ndirimbo ziza okay gospel, ok, c'est la base, oui, l'évangile. Mais encore une fois, indirimbo zikubaka. C'est très important ko bizi indirimbo zikubaka. Naho yoba ari indirimbo y'urukundo uno munsi usanga umuntu adefinisa urukundo kundi kuntu. Ukamengo urukundo aujourd'hui c'est sexuel. Genre urumva I want to touch you, I miss to touch you, I miss to do stuff and stuff. Urumva nivyo uyu munsi when they are singing about love. This is actually most of the times what they talk about. Mugabo, love is not about that. You understand? So meaning this, you nuja ashobora kurimba indirimbo that talks about maybe anxiety. Mugabo akabivuga in a very sweet way, in a way that is going to build something in you, that is going to help you how to overcome it. You understand? Yes, sir. So we must we need really so zingamira indirimbo. When you listen to that song, you don't only dance, you don't only feel like, oh, that was the vibe and stuff. Muga, you just feel like, oh, they said something. Today I listened to something, you understand? So that's it. We just came to get a playlist. You know, they have vibe, they build your mindset and also your faith. You understand? Your faith deep down in you. See? So that's Duzana credit gato. Uyu numu manager wacu. Okay. Ni watu jedwe. Uyu ni watu jedwe. Siza gadani. En passant, hagira umuntu wese afuma dusigurira ibintu gato ngivyo ari byo. Okay, so. Okay. Iyi ni muruturutu. Ni Rom. Zana. So, uyu ni muruturutu. Ni drink iri energetic ishobora kugufasha iyo ugomba ukore canke nka kujya umuntu anywa cafe iki ni kinyobwa traditionnel kiri naturel kinyobwa kama oh mon dieu
Tradition, nihanganira aba bantu hama muri no emission guhamagara umudisciplinaire akaba yahagazeho ngaha ayipanga agadaraga yego vraiment kai guhere ngo reka nuko nyene tuba tumeze wowe tubereko so ino muri utu try it out wewe hapo yivamo gute umenyera abakobwa arabatisi bakunda kubigira wowe ubyakuze no gutegira ibizero God firstly nuko urumva Imana yangiriye ubuntu nsanga ndafise ingabirano yo guhapa actually nkiri muri interna nandika indirimbo nandika naragira rap nandika secular si oh God ndabyibutse yego sha genre nandika secular music. Did you know that? Yeah. Oh God, I was about to be Nicki Minaj, I tell you. Yeah. Period. I mean, rero mu nyuma ndatangura kwandika indirimbo za gospel music. C'est n'ubuntu Imana yangiye genre l'art d'écrire, tu vois. I love writing, and when I begin to write, for real, I can write everything that I have in my head d'une façon poétique, d'une façon genre dans le slam et tout. I don't know, I love playing with words. Du rero nagiye hari umukobwa yitwa Chanel twigana muri interna rero agiye kutubwira ibintu ngo oh il y a un truc qu'on appelle le slam et tout mugabo agiye kubitwigisha abona ndabifata n'ingoga muga c'est parce que déjà j'avais le rap en moi et tout par la grâce de Dieu, and then niho si niveau via slam naciye it flows quoi quand il s'agit d'écrire no kubi rythme, you understand, so that's it. It can't be eating that. It's just a talent, you understand? Just from the grace of God, it's just talent. Hama muri société urumva dans la société nyene utusanga uri wa mukobwa ribi ibintu bimeze nk'iby'abahungu it's me basi batanga ko batanga message ego ubu baratanguye kubitahura quand même avant byari bigoye n'ubu biragoye quand même kuko still baguma bavuga ati oh ibyo bintu ugira none nk'ubu nta bintu woririmba z'amajwi ibyo bintu none ati nta itirega ibintu by'amajwi wabishobora ati je nta jwi ryo kuririmba ibintu R&B mfise ati kandi kinacho I love rapping, I love kwi-exprima gutyo ngo yaha ngo rega ibintu byose ukunda ngo simaka ngo bigire ntiyo mbiza sha we bayire tije ibintu byo nkunda nivyo nzoguma ngira nuko rero donc abamuhira abavyeyi nabo abavyeyi banje umva mama nyene yarigeze kumbwira I'm sure when mom is going to do to watch this she's going to be like you know what I put but anyways mom I'm going to say like see urumva mama yari umve ndakubwira rero sha ko bijya bintu gusubiye kubiririmba urumva umunsi umwe acayumva mu muduga cyuko turagenda acayumva ku iradi narabuze yo nkwirwa neza ndavuga nti yo yandirimba barayivuga jewe nyacamenye kuri wewe ye urumva nawe je mbona ndabahuku zanumva haheze umwanya ngo havuye ufatisha ngo bya bintu byavuye bifata ntazura mugiye ko abananije oya yarabizi wewe papa yavuga ati umviriza nakubwira umwuga ntuzishikana umuntu abigushikanya ahantu kure bandaye mama nango yango ivyo bintu ngo ukijijwe ngo sivyo papa nango reka ngo we ngo biguha amahera ntaje ngo none baraguha amahera kwisengero nyina oya kwishengera iwacu kwishengera iwacu ntaje murabigira yego ngokuri reka kwashe burache oya bambwira amasengero batavyemera kwishengera iwacu urumva genre ni urumva ntibari trop hein tu vois le rap c'est hein urumva ntibari trop izo vibe ngokuri changira le slam plus le slam ugashisa handi quand même le rap ça va hari umwanya ukunda gusanga ushaka kwicara wandike uri inspiré ni kaje urashavuye uryohewe ni ryari ukunda kuba inspiré ivyo bintu rero jewe burya abantu bavuga bati je ntibimba ngo manguna nishavuye ngo then my filter sound coming you understand for Jesus but that was man I tell you like if the bintu man I swear hari abantu bavuga uko ngurumva ngo I was feeling
urumva ngo what did you crying with then ko song came urumva I never feel like that urumva it just maybe indirimbo iranje uko nyene urumva kandi je hatangura kuza flow si urumva haje nka flow ni hatangura kuza rythme urumva ni genre ni nk'ubu unya ukabona haraje nka and then naca ntangura kwandika you understand so that's it mugabo hari igihe mba numva indirimbo jewe nandika shavuye sinzigera ndazisohora otuka apana ubu unya canke nyina ntari ngaha hafi peut-être parce que niza ndirimbo nibaza yuko no hava numviriza jenyene indirimbo nandika shavuye mbashavuye for real ni nka do you listen to Billie Eilish yeah see kind of songs urumva ziri urumva where you be real okay in the songs like you talk about how you feel like those fears and those like that anxiety and I mean how you feel nizo nandika and I love them I can sing them DJing ugasi nibaze yuko anjonzo ziri ndazi yuko anjonzo ziri mba muga pano abindi nukora ku ruhande yeah I'm an entrepreneur I'm an entrepreneur yeah I have ndafise agence de consultance yeah come on yitwa at your service yeah ifasha abantu kugira du moins ngira ma consultance hamwe na équipe dukorana donc abantu baraza bakatubwira aho bashaka kuja à l'extérieur du pays and then tugaheza nkaba conseil ushaka kuja he ufite amafaranga na gute ushaka kuja mu gihugu kingana cha hehe est-ce que okay bivanye na budget ufise bivanye na vision ufise bivanye n'iki no gufasha gute cyane no gufasha gute okay reka tubigire ivya à long terme cyangwa nimba ufise abahera reka tugende straight iyo wifuza kuja okay ushaka résidence permanente ushaka résidence temporaire ushaka hehe donc everything ya hama nkabafasha nkabashira amadose nkayaha abantu baje kwiyongaja nkayaha team dukorana kora ibi byane bigira ibi donc ufite abandi bantu mukorana à l'extérieur du pays ya dufise ama contrat à l'extérieur du pays hanyuma ya tubasabira akazi amashure stuff nitwa Mujena wa Ozebake hanyuma izina ry'ubartiste akaba ari Ntuze aka Young Paulo hanyuma nkandi mu artiste ari muri label ya Milli Souls on the top floor izina Ntuze narikuye muri Bibiliya arantse mu gisagara kwa Ntuze rero mu gisagara kwa Ntuze je naza kari BJ kwe oya mugabo ni black iryo zina Ntuze navuga gute bisigura kanaka umuntu runaka legend umuntu runaka bikenewe ko umenya jewe ko ndase umuntu ndo present je singenewe yes no akenewe hello Kagi action yo what's up everyone ni Agilamt amazina y'abavyeyi nitwa Igiraneza King Alpin hama umuhamagaro canke umuziki canke ndazi wanyise Agila bisigura aigle mu Kirundi sinzi kuno wacita neza inkukuma hama ndumu artiste umu producer nkoresha jingle ivuga ngo nkore so yeah ni ndimfura mu bana bane umunsi nangura kunda production ndakunda kitire y'u Burundi ndakunda ndazi iwacu hama naye numva shaka ko nzoba international kandi ndiko ndamuba I'm sorry ndiko ndafsina mugabo ndiko ndamuba nari nshaka yuko umuntu azonyumva azokumva yuko mva mu Burundi kandi azokumva yuko mu maraso ndi Murundi cyo gituma rero umuntu wese atayitahora nce ndambwiye ati nkore nk'umuririmbyi maze gukora amakolabo menshi muri studio hariyo
collabo imwe reka ndayivugira aha yarimo B-Face, Phil Bites na Big Zoe. Uzoyibona iraryoshe n'izindi nyinshi sinomenya amakolabo maze kugira mugabo ni menshi. Ndamaze gukora amakolabo n'abartiste bo muri Kenya bakomeye, Jabidi, Moji Shot Baba n'abandi benshi. Nitwa Amashimwe Daddy Dan, umuziki nitwa Dan Rap. Sekira ku muntu atabizi ni kenshi abantu bakunze kubyitiranya bakunze kuvuga profane, mugabo kijya kenshi bita profane ico hari aba bashaka kuvuga sekira mu bisanzwe. So sekira ni indirimbo zitandukanye na gospel, zitandukanye na profane. Gospel zivuga ubutumwa bwiza, hama sekira zivuga ubutumwa bwiza mugabo si ntizicafuye cyane, hama profane indirimbo zicafuye. Okay, jewe navuke mu muryango kijiji, hama sinuvuga ko catumye nja kubigira mugabo kuririmba ni kimwe mu bintu Imana yampaye, kuko ari jambo rivuga ngo biri muri Efesiens 2:10 avuga ngo ko turi umwe byayo twaremeye muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa byiza Imana yategekera ngo tubigenderemo. So rero na happy rimwe mu by'Imana yategekera ngo tubigenderemo. Rero maze kumenya muri ivyo bintu Imana yampaye byose ndabikoresha mu jambo ryayo rivuga ngo byose mubikore ku bw'icubahiro cayo. Ndiko ndagira happy ni gukoresha ivyo mfise canke ivyo Imana yampaye kugira ni exprime, hama ni exprime ivyo sohora nibijyanye n'ubutumwa bwiza ko yari ivyo mfise. Message nohereza umujene nuko ubujene bwa mbere buryoha uri kumwe na Yesu. Hama rimwe na rimwe nibaza yuko hariho line nigeze kurimba mvuga ngo hari kera hagakiza kari boring ship. Rero kenshi abajene tuba twibaza yuko umenga ndaza gutesa iki hama nzoze gukizwa hapa. Mugabo urumva gutesa vya mbere ni kuba ufise Yesu. So nturindiriye gutesa kugira wakire Yesu, akira Yesu hamutesa. You are my desire, sijalewa nuko tu, nagukunda birenze, nagupenda sana. You are my desire, sijalewa nuko tu, nagukunda birenze. Nitwa Kaviro Isaac, amazina y'ababyeyi. As an artist, nitwa Isaac CD. Ndi umwe mu ba-artist bo muri Milisouls. Sinigeze nshaka kugira rap kubera abagenzi cyangwa kubera abo dukorana. C'est un honneur d'être unique mu bandi bose bagira rap, amaje nkaba umuririmbyi nkagira R&B. Bon, c'est un honneur pour moi. Icyatumye ngira gospel, bon, ni kubera kwanza Yesu araryoshe, and then shaka yuko abandi nabo bamenye uburyohe buri muri Yesu. That's why ngira gospel. Uri umwizigirwa naho izo dushaka bitoshika, kandi we nunanigwa nico gituma amashimwe atuniga yebaga. Nimundeke nigine da oya je mundeke nigine da twagiye cha. Indirimbo iraryoshe mugabo iri muri playlist ya Tune 24. Get ready anytime from now. Unyene turiko turavugana, murabizi ko chaque December tubaha playlist. Utarabizi nabimenye. Hariho YouTube channel yitwa Milisouls kuri YouTube. Mugende mugire subscribe and get ready tugiye tubaha indirimbo ziryoshe. Mwabantu haca muzotuburana imiziki iryoshe tuzoyibaha kugeza Yesu agarutse. Mwakoze cyane. God bless. Kutagira God bless now. God bless. So thank you for having us. Bless up. Yeah. No name. Mwari mutuzi. Turi Milisouls on the top floor. Bow.